voin Sunday pola pathian tu kan ngai thlak tur chu kan nun chung ril lu tu Christiani se thil dang chu a fel vek mai Reverend Vil ni thanga zia kan ngai thlau don ani pathian thui lo ngai khang u ke tan zong nun hi Christa ani sia thi po hlok na ani kan nun chung ril lu tu tan hian kan din mun te kan chung ko te sum le pai te in fiam na te in ti hlim na te kan nei zon na te le thil dang te po kan mang theya heng thil te hi thil thatak tak po ani ve nge theye ma se ai ngama hi kan nun ke dar tur veng thei khop anom hau lo nun lai mu atana Krista manglo te tan chuan kan chung kwa theu te po hi adik lo zonga akal chuan kan tana phurit le min ti hriam tu mai ani theya sum le paila chu chung kwa min rok tu le min ei chevek tu ani thei bok in fiam na te le in ti hlim na te po hi setanan sola min hruailu na man ruam mai ani theya sum dong hlo tling ni le sarkar officer ni na te po hian sualama kan mit tivarin thil sual ti na chang min hriat tir du le bok heng kan soitak te hi kan nun chung ril lu tu ber atan chuan man tlak an ni lo chu wangin kan nun hian soi ngin mai theilo in nga na lai mu le chung phu mama mo a chu nun Krista ani lal asa chuan juda te hnena pathian le adan thu te athu pek te chu an nun chung ril lu tu ni turin adu thu asila pola chuan FCC mi te hnena Krista chu nasale zuala an thin lunga a chen theinan atong trai saka tin pola vekin kayata ni ro zong nun hi Krista ani sia ti in anun chung ril lu tu chu Krista ani ti alo soi boka chu tiang chuan kaini po kan nun chung ril lu tu chu Krista nge chu ania ama nge chu kan nun laimu chu ani athina khan kan thitowa nima sila kan nung sia tuna kan nung hi keima ani ni to lovin keima ania Krista chu along nung to zo kani tuna kan nung mek po hi Krista rin na nung kan nia Galatia bung ni changsom ni chu wangin kan nun chung ril lu tu chu Krista chu ania chu Krista nge chu kan nun laimu chu ani kan nun chung ril lu tu chu Krista ania chu Krista nge chu kan nun laimu ani chuan lebru na te 6 man kholo na te rui thei thil ti na le sual dang tam tak te hian min lu chil thuk ve thei to lova kan thil i zong la ani to bok hek lo chu wangin heng ang sual ti awanga tur na le lungai na te hian min chim ve phak to lova thlamuan na te hlim na te lungoi na te dam na le hrisel na te chu Krista zara kan chan pual alo ni ta jok sia tirko polan kayata ni ro zong nun hi Krista ani sia thi po hlok na ani ati kha kan chan vo ani awangin kan thla amuanga lungoi takin Krista rin na in kan nung me kani thlamuang takin Krista rin na in kan lathi siai se bok don ani kayatan zong nun hi Krista ani sia thi po hlok na ani pathian kan zatan malmin som sak theu ro se amen